a chuirde. Is mis Sadhbh Devlin, agus tá mé anseo anneo chun leabhart libh faoi scéalhaithnín go mórlumm. Sé sin, ihe na stirime, scríbhneoir ag úna libh agus maisithe ag Peter Utton. Is scéal é seo faoi Gaeilge a bhfuil arthú fannach taobh istigh tuis go bhfuil stirim mór ag réab a taobh mu. Agus nuair bhí mé á léamh, cheap mé héin, tá sé sin beaganín cosú linne fé láthair, tá orine fannach taobh istigh fé láthair na gaithí. Agus tá rudaí deasa á dhéanamh ag an teaghlach seo, le go mbeidh sé sin níos taithne bhí dóibh. Rud amháin a dhéanann siad ná, bíonn siad ag imirt le scálanne. An bhecinn si bhean seo tá cólín ag déanamh scáil mór ar an bhaile a bhreanín cosú le maidir. Agus níos déanaí sa scéal seo, bíonn agla ar cholín ribh scálanne eile, scálanne a bhreanín beaganín scanrúil. Agus cheap mé héin, beidir go mbeadh sé go deas rud éigean a dhéanamh le sin. Beidir cluiche a dhéanamh, ionas gur féidir an spree leis an amach chahabh agus me taobh istigh. Bhfuilh tríle bhaint as. Bhrálam scáth op é dhéanamh, cos leis an gceann seo leon fíochmhar. Ach tá muine chun cín a dhéanamh atá bunaithe ar an scéal iontach seo. So na rudí atá teastáil le scáth op é dhéanamh ná cárta dubh, nó muna bhfuil cárta dubh agat, mar níl sé roiéis go teacht ir. Is féidir éon chárta ar churbe atá agah nach ligean an solas dul tríd. So mar hampla, cárta ó bhosca bricfásta, tá sé sin furfa ar fad. Agus an úsáideach agus tá sé deas láidir freisin. So eibreoch sé sin go brá munar féidir le tacht ar cárta dubh. Má tá cárta dubh agat, bei peán luí, nó craán, nó cailc fiú bán ag teastáil leis na pictiúirí a haingtear. An sin, bei sisúir ag teastáil, mar seo mar be muid déna gearra amach. Bei beagán tape ag teastáil freisin, díreach cúpla píosa beag, agus in dhé sin bei cipíní ag teastáil. Tá cúpla cinál chipíní gur féidir a úsáid. Cipíní a hagan ó bhia ag an barbecue, ach má tá siad géir ar rinne fásta an bór géir a bhainte. Nó is féidir cipíní mar seo a úsáid, déanaí siad sin cúis, nó munar féidir teachtar ceachtar den dáráid sin, té amach sa ghabhardaín agus is féidir cúpla cipína amsú béidir. An taimrad eile gur féidir a úsáid ná sopanna agus tá siad sin go maith ach níl aon cín agam inneo. An chéad scáth fopéid gur bhfuil lumsa dhéanamh ná teddy beag. An bhecinn sibh tá teddy beag ag cólín an seo agus bíonn teddy leis an táim leog tríd an scéal omláin. So banna mé tríal as scáth fopéid de heady a dhéanamh. Na má tatas á dhéanamh ar cártchlór is féidir peán luí ar bit a úsáid. Má tatu ag úsáid an méid seo ní eibreoí an peán luí bán roá air. So is féidir peán luí ar bit a úsáid ar chórta mar seo. Ach tá mis ag úsáid an chórta dubh seo. Agus chun teddy a dhéanamh, tá mé chun cearcail a haingt. Agus tá mé chun rá clúas a chur air. Agus an sin tá mé chun bol ag deas mór a chur ar heady. Agus cúpla lámh, mar seo, agus cúpla cos. Nis, ní raibh sé sin roiachar an rá. In dhé sin, ní gá ach é a dhearra amach.
Scálanna eile atá go deas sa scéal seo ná an ceann seo an dinosaur agus is mala an robo freisin. Beidir maní mé tríal as an dá cheann sin. Fan go bhheicimiid. Agus gearrthaí mé amach iad seo freisin. Nuair atá na charactéirí ar fad gearrtha amach agat, is gá na cipíní i cheangailt leo. Ní gá ach píosa téipe áil in é seo dhéanamh. Dí mé an ceann seo a chur ar headí. Nes, tá sé gramathe deasláidir. Tá 3 scáfópéid agan, agus is féidir linn 3 lehaint asú. Tásúla gom gur bhain tanmh as na scáfópéidí é dhéanamh. Céim fánach neanann tú do chud scéal de héine insint agus iad insint le scáfópéidí. Beidir an scéal is fearr leat a hinsint mar seo is títhe do Gaeilge. Bhain go dtí go ditain an ihe casarsúla lampa agus bíag Ceardaíocht nach mbeadh sé sin go deas. Tásúla gur bhain tanmh as agus tásúla gom go mbeadh sé an bradnú ar ihe na stoirme. Ach muna bhfuil an leabhar agat, is cuma faoi sin, mar is féidir dul chuig an siomh seo le héisteacht leis. Buin tanmh as. Slán!